Вӑхӑтлӑ хута ярайман кашни ҫурт уйрӑм ҫынпа ҫемье нуши пулса тӑрать. Ҫурт ҫӗклессишӗн яваплисен ӗҫе вӑраха ямалла мар, хваттер уҫҫине шантарнӑ вӑхӑтра памалла. Йӗркене пӑсакансене ҫирӗп ыйтмалла. Пая кӗрсе хваттер туяннӑ чухне улталаннӑ ҫынсен прависене тимлекен ушкӑн ларӑвӗнче тӗп шухӑш ҫакӑ пулчӗ. Пая кӗрсе хваттер туяннӑ чухне улталаннӑ ҫынсен ыйтӑвне сӳтсе явассипе республикӑра кашни 3 уйӑхра график йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхи 3-мӗш квартал пӗтӗмлетӗвӗнче чӑрмавлӑ 13 ҫурт. Пӗтӗмпе ҫуртсен калӑпӑшӗ 146 000 тӑваткал метрпа танлашать. Ҫурт хӑпартакан ҫука юлнипе 7 объектра ҫӗнӗ хваттер кӗрекине лараймаҫҫӗ. Тепӗр улттӑшӗнче ӗҫлекелеҫҫӗ-ха, анчах унта та ҫӗра уҫҫи памалли вӑхӑт 6 уйӑхран ытла тӑсӑлса кайнӑ. Влаҫра тӑрӑшакансем ҫак ыйтӑва куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Пуҫлӑхсем кашни эрнекун вӑрахчен пурӑнмалли кӗтеслӗ пулайманнисемпе тата подрядчиксемпе тӗл пулаҫҫӗ. Ҫимӗҫӗ те пур. Ҫак тапхӑрта чӑрмавлӑ икӗ ҫуртра ҫутӑсем ҫунма пуҫларӗҫ. Тепӗр ҫурт тӗлӗшпе те иккӗленӳ ҫук. Кӗҫех хваттер хуҫисене уҫӑсем памалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пая кӗрсе хваттер туяннӑ чухне улталаннӑ ҫынсен прависене хӳтӗлессипе, тухӑҫлӑ ӗҫлессипе тимлекен ушкӑн пайташӗсене пӗрле канашласа тӑрӑшмаллине каларӗ. Кирек мӗнле ҫурта та пӗр пуҫӑнсан вӑхӑтлӑ хӑпартса пӗтермелле. Тӗрлӗ сӑлтава пула срокран тухсан вара кӗске вӑхӑтра чӑрмавсене пӗтерсе ҫынсене уҫӑсем тыттармалла. Ҫак тӗллевпе ҫине тӑрса тӑрӑшмаллине хытарсах каларӗ ертӳҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.